Juju patturu turu bekkunore, aja gorong bekkune gom ago ar muiyo gom agong. Ei video bor mul topic olode hi, Trisoron, ortat ami je Trisoron grohon guri, Ponchosil ubar agedi bhante dangettun, ei Trisoron-ottun hitte grohon gora pore? Jekuno dhormiyo onusthan golle malen ami akke bhante dangettun Trisoron grohon gurinei Ponchosil loi. Te se Trisoron olode hi? Buddhang saranang gacchami, dhammang saranang gacchami, sanghang saranang gacchami. Buddhor soron, dhormor soron, songhor soron. Ei Trisoron ami grohon guri. Karon ei Trisoron sara ei jogotot hono ekkan asroy, dangor asroy nei. Sorbosrestho asroy, soron olode Trisoron. Te jemon dhori lo, ami ecche jorottun, boyerottun bajibatte ami hi guri? Ghor banei. Ghor baninei ami thei. Trisoron sompunno, poripunno, guri lole malen, ami ei Trisoron asroy lole malen ami, amar hi obo? Ei jormo, jora, bedi, moron, ei je ekko life circle, je bobo chokro jere hoi, siyottun ami nigilinei bek dukkanire hoi gurinei nirban porom suk lab gurinei ami jormo chokro sej guri pari ei Trisoron loi, ei Trisoron asroy lole malen. Te ar siyen do ami prottek bare loi. Te tahole mor do siyen confirm oye. Mor se jormo jora bedi moronottun tahole mui chokro mui sej gocchong. Senokke hoito ami mone guri pari. Noi. Ei Trisoron bana muoitto golle noi, ba muoitto hole noi, ba siyen jobileyo noi. Ta hi gora puribo salen, ami siyen dole guri bujine buji siyenore asoron gora puribo. Sokkene te ami jormo chokro sej guri paribo. Ihi Buddhor soron, dhormo soron, songhor soron. Jokkene ami hobong Buddhang saranang gacchami, Buddhor soron jangor, Buddho. Buddho ortho hi? Buddho ortho olode gyani, ortat gyan. Gyanor asroy jangor, byaktir asroy no jangor mui. Ba honno Siddharth Gautamor asroy mui no longor. Mui gyanor soron longor. Te ortat Siddharth Gautam, te je dhyan somadhi gurinei, te je Buddhotto gyan lab gocche, se Buddhotto gyananor soron jangotte mui. Ortat te jendokken gurinei 10 parami, 10 uparami, 10 paromotto parami paron gurinei guri, sil somadhi progga obbej gurinei, bek dukkanore hoi gurinei Buddho oye, thik sendokken gurinei muiyo ta dokken gurinei ecche ekka hille ekka gurinei sil somadhi progga obbej gurinei muiyo ta dokken gurinei bek dugottun mukti obatte chesta gurim. Enokken gurinei ami jodi Buddho soron loi di oi, tahole perfect. Sen iye oi jabo. Te Dhammang saranang gacchami, ortho hi? Dhormor soron, dhormo soron jangor mui. Dhormo iyot Hindu dhormo noi, Buddho dhormo yo noi, Christian dhormo yo noi, hono dhormo noi, Dhamma, Dhammang, Dhammang saranang gacchami. Dhamma ortho ole niti, achar, achoron. Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho te je sikkeni diye, sil, somadhi, progga, ei se soronot jangor mui. Ortat mui sil palem, somadhi gurim, progga obbej gurim. Ei iye, mui ei soronot jangor. Niti achoronot jangor, mui niti palem. Sil, somadhi, progga obbej gurim. Te tar ortho ole Dhammang saranang gacchami. Te Sanghang saranang gacchami, songhor soronot jangor. Songho, honna songho? Ami sadharonoto bana pajjon bhante ole mane sibe ek songho mone gori. Asole songho ortho olode je manuchunor mon suddho sangho, hono lobh nei, dej nei, moho nei. Jigune Srotapatti, Srotapanni, Onagami, Orohot, sigunore songho hoi. Te jara bhante agon, ami tarare bhikkhu songho hoi. Tar karon tara se hammani guri jadonde, ortat tara ekhono porjonto jodi Srotapatti, Srotapanni, Onagami, Orohot oi no parleyo, ontoto pokke tara siyen obatte chesta gotton. Te senotte ami songho, bhikkhu songho, bhikkhu songhore, iye, songho hoi. Senotte ami tarare puji ba ami tarare seba guri, ami tarare sroddha guri. Tahole Sanghang saranang gacchami ortho olode tara je, bhantegune je, tara je, jara oyon doi, Srotapatti, Srotapatti, Onagami, Orohot oyon, tara do oyon, jara oi no paron, tarayo do at least chesta gotton. Buddho sasonot sumine sumi tara at least sil paladon ba somadhi gotton, progga obbej gotton, tara try gotton, chesta gotton. Ta thik senok gurinei muiyo tara dokken gurinei jittur parong chesta gurim. Jodio ba mui ecche bhante oi no parong ba sromon oi no parong, ami mok puloi giritti gurir. Ta sotteyo mui je jittur parong chesta gurim, sil, somadhi, progga obbej guribatte. Endokken gurinei ami jodi Songor asoron loi di oi, tahole ei perfect oi gelo goi. Gyanor soron lolung, dhormo nitir soron lolung, tar porendi gom manuj, songho, suddo sangho mon, jendokken gurinei manuchun suddo sangho mon iye oyon, muiyo tara dokken gurinei mo monan suddo sangho guribatte chesta gurim ba se haman mui gurim. Eyotte trisoron. Endokke guri ami jodi trisoron gorong guri de, hane bipodot purim ekka hoi sode. Mui jodi gyan dinei sora bide gorongge oi, ba mui jodi hono ekkan ham guribar agendi gom babe buji, sinde buji, sinde gurinei ham gorongge oi, mui hono din bipodot no purim. Te mui jodi sob somoi niti asoron palangge oi, sil somadhi progga obbej gorongge oi, mui hono din bipodot no purim. Ta mui jodi dokken gurinei gom manje je hamani goron, mui jodi se hamani gorongge oi, mui hono din bipodot no purim. Tahole eyotte trisoron. Te je hono manje, je hono dhormo obolombiye ei trisoron grohon gorana ujit, jahate tara ihokal porokal suk santi te paron. Aja gorong bujila trisoron hare oi ebong